A fórde gael bhfuil 100 míle fórtisteach ag deis. Bhí dim an Jedi mind trick. Tá Cluiche seo an iompú mar sin. Chéite? No. Tá tú an ná a chfuil ó bhun go bár an éon ar amháin. Ceart. Tá muid le €1,000,000 a chuid isteach sa bota óir. Ach tá tú ná na bhfuil bháile le pocaí fála chu héas go céanna. Mí ceart. Nach mochainn sib cinná teanna snéirnis. Yep. Yep, all right. Tá siad sa gluiche. Ros na rún. Tá sé an ámanis an deis a hapú.